Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita sudah berada pada malam ke-21 bulan Ramadan. Insya Allah, narekko genne'i puasae 30, asera mani wenninna. Nekia narekko de'na genne 30, aruwa mani bawang wenninna. Hari makkuannanaro bagaimana betul-betul kita memanfaatkan waktu yang tinggal sedikit ini untuk senantiasa menambah dan menambah ibadah-ibadah kita di dalam bulan Ramadan. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Sukkuruki engkana Puang Allah Ta'ala, pewerekki agama kaminang naporio, iyanaritu agama asellengengnge, agama iya engkae matoro'i segala aspek kehidupan manusia. Jadi agama Islam tidak melarang umatnya untuk senantiasa mencari dan mencari harta, untuk senantiasa mencari kehidupan dunia. Malah Islam sangat menganjurkan bagaimana agar supaya iyaro sininna umat sellengnge weddingngi mega waramparanna. Terbukti makkeda, ilalenna agamae natoro'i ri tujunna persoalanna tau megae waramparanna mancaji rokongngi di antara lima rokonna sellengnge, iyanaritu mengeluarkan zakat. Bettuanna ada makkeda, silakan kita tuntut harta yang banyak. Silakan kita cari harta yang banyak, tapi ingat, di dalam Islam ada sebuah kewajiban, iyanaritu sekke'e. Ilalenna Korangnge dua tellu ayat, narekko narampe persoalanna sempajangnge, natonraini nasaba sekke. Wa aqimus sholata wa atuz zakah. Ini merupakan bukti makkeda kewajiban zakat tidak kalah pentingnya dengan kewajiban sholat. Bettuanna ada, namoniro pegau'i sempajangnge na de'na ripessu'i sekke, alamat sia-sia, de'na ritarimai sempajatta. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro bagaimana kita betul-betul memperhatikan mengenai persoalan zakat. Iyaro sekke'e tujuanna Puang Allah Ta'ala naparentangngi atanna tentu memiliki manfaat. Ri pammulanna Ramalang dua telluni urampe makkeda sininna tu parentana Puang Allah Ta'ala pasti engka maneng akkegunana lao ri idi rupa tauwe, khususna idi to mateppe'e. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Alai sesanna, sesanna mi nellau Puang Allah Ta'ala. Alai pole ri sesanna waramparanna sebagai sekke, tutahhirhum, sarekkuammengngi napaccingi mennanro, wa tuzakkihim biha. Tutahhir wa tuzakki, pada-pada bettuanna napaccingi. Tutahhirhum, napaccingi ri tujunna waramparanna. Dengan zakat, harta akan dibersihkan. Tuzakkihim, napaccingiwi atinna, napaccingi pole ri sipa-sipa ritellae sipa akeddikeng. Bukti makkeda napojiki Puang Allah Ta'ala. De' naloroki marosa, baik waramparatta, makkotoparo pemeng lanro aleta yarega atitta. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro sekke'e asal kata dari zakat, bettuanna mapaccing. Saba' ilalenna ro waramparatta engka tu appunna-punnanna tauwe. Bettuangngi dari segi syariat, yasengnge sekke iyanaritu asenna seddie waramparang merupakan appunna-punnanna Puang Allah Ta'ala, yabberangngi untuk tau mamala'e tarimai. Jadi engka appunnanna tauwe. Wedding tona bettuangngi makkeda sekke bimakna az-ziyadah. Wedding nassabari natamba ataukah bertumbuh. Pikko carana wedding bertumbuh na manessa ukuranna. Ekko loki mabbicara akkaleng, ekko ditai memang berkurang, tapi narekko meloki mabbicara agama bertumbuh. Engka-engka seddie aga senna tau makkutana ri gurutta, pikko carana Puangnge wedding naseng ero sekke'e bertumbuh waramparangnge na manessa-nessa ukuranna. Kebetulan wettu pabosingi pada-pada wettue, engka bunga-bunga ri olona gurutta, bolana gurutta, nasuro mettu tettong ri olona ro bunga-bungae, nappa napangkasi gurutta, napangkas, naleggai sesa. Minggu pemeng rewe' ko lo mai. Situnna minggu pemenna rewe'i, we mamakka, macakka mi bunga maccolli lolo, sumange' padita. Loko mita buktinna. Makkeda ko dileggai sesa wedding nassabari bertumbuh ye. Akkaleng dipake, napitakki contoh Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dengan harta yang kita miliki, wedding nassabari na mapaccing, wedding nassabari na tattamba, wedding to nassabari na barakka. Nabbarakkakekki Puang Allah Ta'ala ri tujunna waramparatta. Na iyaro persoalanna ritellae sekke tabbagi ri dua tawang. Pertama engka ritellae zakat fitrah. Engka to yang kedua ritellae zakat mal. Zakat fitrah sekke watakkale. Iye biasa engkae ripapole uleng Ramalang, de' to maneng jadi masalah iye. Pura mattentuni. Makkeda narekko Ramalangngi, ipessu'i sekke'ta, sekke pittara, sekke watakkale. Sininna sellengnge riwajikeng manengngi mappammula anak-anak lettu tomatoa, anak lolo. Bicara anak lolo ipessuro kita wajib itu massekke na mapaccing mua, laissi fungsinna. Akko anak lolo wedding makkeda sebagai rasa sosial. Bettuanna ada hubungan sosial, pappanre ri tau malupu'e. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iye ku aga sekke pittare weddingngi aga senna merupakangngi pengantar puasa. Jadi, mabiasa engka to pessu sekke ri cappa'na uleng Ramalang. Tapi iye makessingnge sebelum, nasaba magai, alangka bagusna, alangka mabbarakka'na iyaro sekke'ta narekko yabberangngi ri tau mamala'e sebelum Aidul Fitri. Jadi makessing aja pa na wenni alleppereng pa nappa siruru-ruru lokka aga senna mappittara. Loni lo mattakabbere kasi imangnge nappa engka toi pagala-gala. Biasa to mega pallawangenna mangaribi naissa nappa jokka loni lo mattarawe tauwe, nappa engka. Jadi kita ambil waktu-waktu yang lowong. Aja naga sipahalalangi, aja gara-gara sekke pittara si naigalai si lokka mabbere jama. Patuju manengngi, para kuammengngi wedding nolok maneng appalang. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Parellu ripahang makkeda iyaro sekkonangnge makkedaki pengantar puasa, iyaro puasata weddingngi napaccingi, iga namisseng ri wettutta mappuasa, mega ada sia-sia, mega ada salata, mega gau-gau salata, insya Allah dengan mengeluarkan zakat fitrah weddingngi napaccingi ronnangnge. Kekurangan-kekurangan pada waktu kita puasa, wedding toi menjadi pangantara alettukenna appalanna puasata. Jadi ero appalanna puasae taggattungngi pallawangenna langie na tanae, de'na lettu sangadinna nasaba sekke pittara. Perlu ki hati-hati idi, Bu, Pak, biasa ki tu lokka massekke. Telluki sibawa indo'na, ambo'na, sibawa ana'na ceddi, na pitu bammi bere' natiwi. Pak Imang, idi pattambaiwi. Segi menro mala bere' Pak Imang natambaingekki. De'na patujui ana'na. Taggattungngi pallawangenna langi na tanae appalanna, de'na lettu narekko de'na pura. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi persoalan zakat fitrah de' toma nancaji masalah, nasaba sadar manemmui tauwe. Uppanna pura mappuasa, napassui sekke'na. Yang kedua, iyanaritu zakat mal. Sekke waramparang. Iyena biasa mega tau de'na sadar. Biasa lolongeng waramparang maiga, biasa lolongeng umpamanya hasil pertanian yang berlipat ganda, de'na ngerrangi passui sekke'na. Nappani biasa toi salah paham. Pura lolongeng umpamanya ase maiga, makkarung-karung, natajengi uleng Ramalang, napatama ampolo'e 200 sebbu, naseni pura mappassu sekke. Iyaro yasengnge sekke, dua syara'na. Engka yasengnge nisab, engka yasengnge haul. Nisab, genne'i sipassekkereng, haul, genne'i sitaung. Jadi perlu diperhatikan. Pura lampennangnge, ubue makkada. Idi petanie, idi paggalungnge, narekko paggalung, esso appessunna sekke'na ri wettunna paneng. Panengngi, takko lolongengngi 1 tong 485 kilogram. Ekko loki mabbicara karung, biasana ko mattimbakki rata-rata tassikarung talebbi 100. 100 kilo ya. Jadi narekko loki maddeke nagenne 1 tong 485, kira-kira kurang lebih 15 karung. Narekko punnaiki, puraki massangki nagenne 15 karung ase riala, messu'i 10% narekko irigasi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko 10% berarti 74 kilogram. De' toma nasiaga. Tapi narekko mappikkiri siki, wah, egana ro 74, we, tega mega iyaro 1 tong 400 ro kuena 74 gram, kilogram. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Perlu ripahang iyaro. Harus mengetahui. Aga pi kira-kira ri tujunna waramparangnge biasa takkalupaki idi ibu-ibu. Biasaki punnai ulaweng. Uppanna punnaiki ulaweng 93 gram. Genne'i sipassekkereng, nagenne toi sitaung, waji'i messu sekke'na 2,5%. Aga kira-kira idi, Bu? Iya, Ustaz, de'na 93 grammi. Apa pottoku lagi 200 gram. Genoku 200 to gram. Nganting-ngantingku setengah kilo. Maka tetap kilo jenisna. Pessui sekke'na 2,5%. Iyaro ya Ustaz, Pak, iyaro aga senna ulawekku, aga senna upakemi sebagai perhiasan mi. Oh, ko sebagai perhiasan de' toma nakenna sekke. Iyemi nakenna sekke narekko attaro-taro dui. Biasa makkutana anak-anak, "Magi melli ulaweng?" Iga namissengi na loko botting baja ubalu ni, berarti attaro-taro dui nakenna sekke. Tuli melli-melli ulaweng ma, iga namissengi na matu ko genne'ni, menreni Mekkah, ibaluni, menrekengi Mekkah, attaro-taro dui nakenna sekke. Iyemi narekko napake, umpamana engka ulawenna 200 gram, tetapi isi ulaweng. Itu tu kapang gaga makkeda lona taro-taro dui isi ulawenna. Iyemi narekko engka to nia'na makkeda melo balu isi ulawenna, passui sekke'na, leggani tassitau talega cidi, engka isi ulaweng sekke. Tapi de' to tu gaga hafal. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Tapi engka to pendapat makkeda narekko perhiasan, cukupni dipessui sekke'na ciceng, ko purani munrinna de'na. Tapi narekko attaro-taro tungke-tungke taung. Aga kira-kira punne waramparatta? Iya Ustaz, aga otoku? Siaga lino otota? 180 juta. Na pela hitam ta roi. Pela hitam ipake ga, taneki yolo ipake ga masappa dui. De' upake-pake mi. Ko pake-pake mi de' to mana pessu sekke'na. Yemi narekko dipake umpamanya malureng, pela kuning. Siagani wassele'na, ye 700 ni sebbu. Jadi kadarna asera maneng ko manengngi ulawengnge macce. Mage genna ni ga yulle melli, nulle ni garo wassele'na melli 93 gerang. Ye de'pa, berarti de'pa nawajib sekke. Ataukah sebalikna, genna ni umpamanya wellingeng ulaweng 93 gerang, tapi de'pa nagenna sitaung, de' topa tu nawajib. Jadi yasengnge wajib. Genne'i sitaung, genne toi 93 gerang. Makkutana iya bolaku, Ustaz, aro bolaku. Siaga? 2 miliar. Siaga sekke'na ro? Tanaiki. Iyaro bolata yonroi ga yarega yapassewangi? Iye, de' wonronroi ni, de' to napassekke. Iyami ko mappassewangi, bilangngi tassiaga wassele'na sitaung. Narekko genne'i, yellingeng 93 gerang, nagenne toni sitaung, passui sekke'na 2,5%. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati, perlu mati perhatikan ya. Perlu diperhatikan. Aga pi dangkangeng, wa ko zakatut tijarah, pattoko, tania tu bawang wassele'na dibilang. Tetapi sininna modala'na ibilang maneng. Jadi narekko mattemmu taungnge ibilang maneng iro siaga, narekko gennai sipassekkereng pessu 2,5%. Ngerrangi ceritana anre gurutta ri Sellai Aji Pagala. Aji Pagala mulai dari pabbulu carubbu, tetapi tungke-tungke taung nabilang maneng, namo umur-umurna nabilang maneng to. De' nengka naleppe, de' napaya tattamba-tattamba waramparanna. Ero yaseng barakka. Iyami narekko umpamanya tokota, iyero lise'na tania appunnatta, tapi de' to matu dibilangi. Tokota mi, tetapi ero assele aga senna lise'na, anu tokemi pole Juppandang ibalukengi, ai de' to ma dibilang tungke-tungke taung. Iya si dibilang, sarona mi dibilang. Ko lalenna tassitaung siaga isaro umpamanya wassele'na ronnangi ibalukengi na toke ibilang, niko genna isipassekkerengi passu isekke'na. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punnaiki di okko bangnge. Punnaiki di okko bangnge. Loki menre Mekka, setorni 27 juta, naik 30 juta. Iyaro lebbinna disimpangi 30 juta. Pessui sekke'na. Siaga sekke'na? 1 juta 25 sebbu. Narekko 2 juta, 50 ni sebbu. Narekko 10 juta, 250. Ekko 20 juta, 500 ni. Pammulana mappikkiri, weh, 500 sebbu. Jadi yellingeng isi di. Aja namo pessu sekke'na, tapi rugi bawang itu. Menreni tala maraja makkarani, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Eh, Puang, engkana mai. Penuhi panggilanmu, Puang, engkana mai penuhi panggilanmu, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, niga mobbiko na sekke'mu de mupessui. Hati-hati. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perhatian dan perhatian ini. Mega ladde meni seddi rambak sellengnge. Wah, samanna seddi de naloreki mega duita, wi nalorengngi salama. Nalorengngi. Apa uppanna engka tau punnai waramparang maega na de napessuai, malani akkelerapangeng. Sekke, ko mabbicara uki sekke. Sekke degaga kuranna. Atau sukku. Bolehki melli bale ko pasai bale ulaweng maka loppo, degaga tallega-lega musessina sekke. Tapi ko makkedaki sekke, engka to tu makkeda sekke, iyepa na sekke narekko ilegga isesa. Iyepa nasukku narekko ilegga isesa. Jokkano gare melli bale ko pasae, bale ulaweng temmaka loppona, naja muleggai sesa. Atterru bawang nupatame ko oringnge, mutaroi onyi, mutaroi aga senna cukka, mutaroi pejje nappa munasu, nappa muanre. Ko de mujakko akko aja muaseng. Mati, de naleggai sesa. Makkuniro akkedera pengacara. Contoh kecil. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi naloremmi tu Puang Allah Ta'ala manyameng. Naloremmi Puang Allah Ta'ala salama, narekko engka waramparatta ipessui sesa, narongi sekke ipaccingi, barakkuammengngi engkaki salama, engkaki manyameng. Makko manero, narekko loki manre aga-aga na de tolo leggai sesa, ai, sesa ka nyameng. Anre no pau na de melo legga ulina. Anre no otti de mulegga olina. Bere gerena anu na anre no bere na de mutapiwi. Muleggai benni'na. Aga ki kira-kira? Manre duriang, de mulegga olina. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untuk deceng rialeta maneng moye. Sininna mappakko manero. Manre pau legga olina, manre duriang legga, manre sala legga olina, manre bale legga i bukunna. Asekka matoja Ustaz bale, namo de legga bukunna. Yanre mato. Aga bale lure? Jawabanna makkada, ekko iyaro waramparatta pada-padami bale lure loppona, aja mupessu sekkena, anre manenni. Insya Allah de to tu nadde'ko. Tapi pertanyaan selanjutnya, loki ga waramparatta pada tuttu bale lure? Tentu loki maloppo-loppo cedde. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Narimakkuannana bagaimana kita berniat? Kita usahakan malam ini kita tekad bertekad. Pekko carana mappamula makkokkoe berusaha kita menjadi orang yang mengeluarkan zakat. Aja na tuli lomi mattarima sakka, tuli bale lure tuttu mi napunnai. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi ko loki mappikkiri mana de gaga, de gaga susah. Untuk nyametta maneng idi rupa tauwe, makkada loki manre aga-aga legga manengngi sesa. Loki manre pau legga olina, otti legga i olina, bale legga i bukunna. Iyatonaro hikmana idi uranena disunnaki. Legga i sesa. Magi Pak pura maneng moga dipessu sekkena, Pak, narekko de nipessu sekkena, maka kira-kira. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Bettuanna ada Puang Allah Ta'ala nalorekki legga i sesa untuk mendapatkan kenikmatan yang lebih. Kenikmatan yang lebih tinggi daripada yang ada. Narekko loki, legga i sesa. Ini yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko loki mappikkiri sebenarna, iyaro yasengnge sekke merupakangngi kebutuhatta idi maneng rupa tauwe. Jadi narekko loki mappikkiri okkoro onnangnge, makkada narekko de'na legga i sesa, deje gaga to makeddi, bennengnge lo mappikkiri, Pak, ternyata ilegga'na sesa untuk kebutuhatta mato idi iya rupa tauwe. Tania untuk, tania siseng tu untuk Puang Allah Ta'ala. Namo masseddi manekki de to massekke, de to nabangkrut Puang Allah Ta'ala. Bukti makkada decetta maneng. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk toi sekke merupakan perisai. Seddi padangkang, tungke-tungke taung napessu i sekke'na waramparanna. Engka nanengka sewa wettu padangkanna natiwi'ni waramparanna lokka saliweng tasi, ri tengngana tasi'e naruntui bajak laut, perampok tasi'e. Diala manengngi baranna padangkangnge, diala maneng. Gangkana mallaporo'ni sesanna anak buana, "Puang, irampok maneng tu seddi kappala'e okko tengngana tasi'e." Iyaro onnangnge padangkang de' manengka namasara, iya yakin apa. Ekko anu mapaccing kasi, moi palenne bawang pakkadangnge de' nalo lao, ekko anu mapaccing memeng toha. Walhasil, de'na mitta engka laporangnge memeng. Puang, irampo manengngi sininna, aga senna lopinna padangka-padangka sesae sangadinna lopitta idi. Ikko carana nawedding. Wettunna naseng engka maneng ero perampo'e, nala maneng ero lopinna, sesanna ro padangkang ero, idi lopitta Puang, manengka tappa engka salau. Awang sampoi naseng ero lopitta, gangkanna de'na ita ero perampo'e. Alalena bawa de'na irampo. Purani ro engka manenni punggawa-punggawa padangkang ero engka makkutana, "We, pake-pake aga tu ripake? Manengka irampo maneng nuttai de'na idi." "Eto maka kupake, mo wajukku bawang upake." Engka tu kapang laingnge, makkeda iya, tungke-tungke taung de'ni metto nengka utari waramparakku narekko de'na pura upaccingi. Ikko carana paccingi, ipessu'i sekke'na. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammuare mabbarakka lao ri maneng, meskipun hanya sesingkat ini menjadi, apa namanya, pelajaran bagi kita untuk senantiasa menghitung dan menghitung, memperhatikan dan memperhatikan waramparang engkae ripunnai, barakkuammengngi weddingngi dipaccingi, saba'ni nabbarakka, idi wedding toni mabbarakka, selessuretta to kasi-asi wedding toni mabbarakka, na iyaro barakka'na seddie waramparang narekko mega akkegunana, baik ri aleta makkotoparo ri padatta rupa tau. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.